Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí óilam de Muhammad Shah, onor bái. Aijja añáttun uggúa bídiyo loi aró onor muntu aigiyé, onoré dahónan añár zoruri, yián buijjí de hítalla. Añár kessú cómoi háçai aró onoré cómoi dibálla, thaim dibálla aiccí. One de asól e bídiyo uaré furafuri saibá bóli acá ummid gorír. Toi Mondhúr modé amottó noiya gorí aró hondilla ódde, maincóre hondilla gorí zulúm gorédde, yián gán aññí de onoráre zanaibálla kucíc gorír. One zani aró areggúa báiyaindóre zanaibá bóli yián acá gorír. Onottú zodi endilla hóbor ókkol faitó no hoó dóile añár channel ore subscribe goríba, like goríba, ar share goríba. Tóile bídiyo re cúru gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó báiyain, onorá e bídiyo ekká saiyóre ar zone hañsé share gorí dók. Kiyólla hoilé Mondhúr mazé musolmanor gór bekkún Mogé furai di féler. Te saiyóre onorá de asé bídiyo ar zone hañsé hámaha share gorí diba, ar zone saiyóre ekká dua gorí fariba fottí uggúa báiye. Assalamu alaikum.